Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala, ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwerwe ke tlala, ke tshwerwe ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumela, welcome back to Setswana class 2022. Today's short class will be about what do you say to wish somebody a Happy New Year in Setswana. But before we do that, I'd like to say thank you to all who have subscribed. And if you haven't subscribed yet, what are you waiting for? Okay, let's get back to learning Setswana. Ngwaga o mošwa, ngwaga o mošwa. Happy New Year. I hope this is not gonna confuse you because when I direct translate ngwaga o mošwa, it translates New Year. Now we are going to learn 2022 in Setswana. Dikete tse pedi
Masome a mabedi le bobedi, 2022. 2022. I really enjoy answering your questions, so keep them coming. And I hope you enjoy this class. So, salasant, kyalebo. And if you haven't subscribed yet, gotcha! Subscribe now. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we're going to talk about love. Tsatsi jeno, re tsile go bua ka lorato. Ke a go rata. Ke a go rata. I love you. Ke go thwafaletse. Ke go thwafaletse. I miss you. Ke go gopotse. Ke go gopotse. I'm thinking of you. Nthusa. Nthusa. Help me. Nkaraba. Nkaraba. Answer me. Ema. Ema. Stop. Ntuna. Ntuna. Kiss me. For those of you who have loved ones who speak Setswana, go and impress them. Until we meet again next time, Husia. If you subscribe now, you deserve this bouquet. Yes, you do. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we're going to talk about love. Tsatsi jeno, re tsile go bua ka lorato. Ke a go rata. Ke a go rata. I love you. Ke go thwafaletse. Ke go thwafaletse. I miss you. Ke go gopotse. Ke go gopotse. I'm thinking of you. Nthusa. Nthusa. Help me. Nkaraba. Nkaraba. Answer me. Ema. Ema. Stop. Ntuna. Ntuna. Kiss me. For those of you who have loved ones who speak Setswana, go and impress them. Until we meet again next time, Husia. If you subscribe now, you deserve this bouquet. Yes, you do. Mosadi yo wa ja. Mosadi yo wa ja. This woman is eating. Mosadi yo o jele. Mosadi yo o jele. This woman have eaten. Mosadi yo wa nwa. Mosadi yo wa nwa. This woman is drinking. Mosadi yo o nole. Mosadi yo o nole. This woman had a drink. Basimane ba tshameka.
basimane ba tshameka. These boys are playing. Basimane ba tshamekile. Basimane ba tshamekile. Ke go ruta go dumedisa. Ke go ruta go dumedisa. I am teaching you to greet. Ke go rutile go dumedisa. Ke go rutile go dumedisa. I have taught you to greet. Ke a dumela. Ke a dumela. Yes, I agree. Ke dumetse. Ke dumetse. Yes, I have agreed. Ke a go bitsa. Ke a go bitsa. I am calling you. Ke go biditse. Ke go biditse. I called you. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So let's continue. Here we have sukiri. Sukiri. Sugar. Letswai. Letswai. Salt. And the world's favorite, borotho. Borotho. Bread. Mae. Mae. Eggs. Mashi. Mashi. Milk. Ditapole. Ditapole. Potatoes. Dinamune. Dinamune. Oranges. And here one little thing that I would like to add on, you realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apole. Apole. Apple. Tea. Tea, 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 tea. Tea. Coffee. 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 Go fitlha re kopana gape mo nako e tla. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumelang, welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about what's going on in Ukraine. Gongwe jaaka le setse le itse, go na le ntwa e tsweletseng ko lefatsheng la Ukraine. As you may already know, there is war going on in Ukraine. Rapelela lefatshe la Ukraine. Rapelela lefatshe la Ukraine. Pray for Ukraine. There is at least 4.2 million people who fled Ukraine to Europe. Go na le batho ba le 4.2 million ba ba tshabileng lefatshe la Ukraine ba ya go Europa. Batshabi. Refugees. Refugees.
ntwa, ntwa. War, war. Masole, masole. Soldiers. Dibetsa, dibetsa. Weapons. Dintsho, dintsho. Deaths. Kagiso, kagiso. Peace. Kemonokeng, kemonokeng. Support. Thank you so much for tuning in today. I must admit, doing this today was really challenging for me. But until we meet again next time, Salasande. If you are not a subscriber, please, you know what to do. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala, ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane, ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa, ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana, ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya, bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja, ke a ja. I am eating. Go nna bosigo, go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi, ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile, ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala, ke tshwere ke tlala. I am hungry.
Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumelang, welcome back to Setswana class 2022. Dumelang, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumelang, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke
kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumelang, welcome back to Setswana class 2022. Dumelang, welcome back to Setswana class. Dumelang, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Ke lapile. I am tired. Ke tshwere ke tlala. Ke tshwere ke tlala. I am hungry. Ke ya Kasane. Ke ya Kasane. I am going to Kasane. Ke batla go ikhutsa. Ke batla go ikhutsa. I want to rest. Ke go ruta Setswana. Ke go ruta Setswana. I am teaching you Setswana. Bua ka bonya. Bua ka bonya. Speak slowly. Ke a ja. Ke a ja. I am eating. Go nna bosigo. Go nna bosigo. It's becoming nightfall. Ke kgweetsa koloi. Ke kgweetsa koloi. I am driving a car. Okay, that wraps our class today. Please do not forget to like, subscribe, and leave a comment. And don't be mean. Dumelang, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn some useful expressions. I hope you enjoy this lesson. Oh, ke lapile. Go na le batho ba le 4.2 million ba ba tshabileng lefatshe la Ukraine ba ya go Europa.